L'emballage s'est barré, une rafale, comme il peut y en avoir de brusques en bord de mer. J'ai lâché ma pince à barbecue et couru derrière. J'ai couru dans le jardinet du T3 loué par ma belle-mère pour son annuelle quinzaine aux stations balnéaires. Le vent a poussé, j'ai enjambé la clôture et sauté sur le parking entre deux voitures. J'ai couru sur l'allée bétonnée d'une autre résidence baptisée Les Carmerans, couru derrière mon emballage de chipolata en polystyrène blanc, blanc brillant, lisse, impeccable, comme dans la pub pour les lasures avec la panthère qui mate le type torse-poil en train de peindre le mur. Blanc comme un filtre à café passé au chlore, blanc comme un caoutchouc d'aéroport. J'ai couru face au soleil, j'ai cogné dans un gamin, j'avais mal aux gros orteils, j'ai pris mes tongs à la main. J'ai évalé une colline par des deux pins, puis atterri sur des plaques en ciment qui longeaient des dunes remplies de buissons et de touristes aux épaules couleur piment. J'ai couru sur lâcher ma barquette d'essieux, une promotion ronronnait dans le ciel bleu. J'ai couru comme une finale au JO, j'ai couru pour les phoques et les requins marteaux, pour les éléphants de mer, les tortues centenaires, les raies, les calamars, les bigorneaux, les crabes et tous leurs autres collègues des profondeurs dont je ne connaissais même pas le début de nom mais dont j'avais aperçu un bout de tentacule certain dimanche après-midi un peu long de mon enfance quand je zappais les chaînes hertziennes sous les ronflements de mon grand-père. Pour eux, tous leurs autres potes qui barbotaient au bord dans les effluves de crème solaire. Pour tous les poissons qui se collaient au plancher des bateaux de promenade à vision sous-marine, sans jamais toucher plus sur le prix du billet qu'une énième déjection de latrine. J'ai couru, je me suis senti responsable de ma barquette, pas vraiment de la santé de la planète. Juste de mon récipient en polystyrène expansé acheté la veille à Aldi, de ce petit miracle de pétrochimie moderne inclus très nettement dans le prix de mes 12 chipolatas dans 2 offertes que ce bigle de Mistral envoyait aux pertes, le confondant très certainement à cette heure avec un contrat d'armement, un closer ou la jupe d'une apprentie plémette ayant capté que l'érotisme est jeu de cachette. Pour dire qu'il y avait quand même autre chose à faire que soulever cette barquette dont je me foutais hier d'être propriétaire et de facto responsable à tant sprinter dans le sable. J'ai couru et j'ai tenu. Pour toutes les fois où j'avais jeté des emballages et des épluchures dans la poubelle noire, où les bouchons étaient partis avec la bouteille dans le récup vert le dimanche soir, pour tous les matins où j'avais pris ma bagnole pour déposer ma progéniture à l'école, arguant d'un retard au moment de se peigner et quand c'était encore archi jouable à pied. J'ai couru après la digue, j'ai couru vers le port entre les parasols et les mégots de clopes, couru comme jamais depuis le cross du collège. Le crâne en feu, j'avais l'impression que j'allais vomir mes alvéoles à chaque coulée d'air, mais hors de question que je lâche l'affaire. Mes ancêtres avaient dansé autour du mammouth, inventer des fables pour expliquer la foudre, je ne pouvais pas laisser sans leur faire offense une barquette devenir cas de conscience, de ces scrupules qui vous étouffent la nuit. Mais le vent voulait que je joue avec lui. Il voulait tester le fils du bipède à sandales, inventeur du web et des chips alimentaires, les quelques 20 derniers millions d'années d'évolution de l'espèce hominidée reposaient sur mes pauvres épaules de quadragénaires d'Europe occidentale. Lucie, Robespierre, Mandela, Hérode et tout un panthéon de momies ridées me fouettaient les guibolles d'un chant fervent digne des travées du stade d'Arsenal. Je courais. Déjà, les jouets au fond des boîtes à P1000, j'avais trouvé ça moyen, voire limite. Mais bon, à 13 ans, je découpais les points Kellogg's pour une casquette gratuite. L'obsolescence programmée des sèche-linges, Pepsi qui dépose la couleur bleue, les cartes Star Wars offertes en caisse, les frigos connectés, les satellites. Pas mieux. De lointaines rivières contaminées par les déchets de l'exploitation minière pour que je scrolle allègrement mes matinées sur le Facebook d'une ex partie à la mer. Et idem, j'avais fait comme d'hab, comme on m'a toujours appris, à savoir rien d'autre que de demander le prix en esquissant un petit sourire aimable à l'idée de ne pas être seul coupable de la médiocrité de l'espèce humaine et m'en retourner tranquille à mon jour de semaine. Mais une barquette de chipot, son nom zigouillé au mar et goéland, tartinée de mes empreintes digitales, m'apparaissait très clairement comme un mauvais plan dans un éventuel jugement karmique. Les scrupules me donnaient des ailes, je sprintait sur l'asphalte brûlant. Le film était clair, la barquette se désagrège, une partie ingérée par les poissons myopes, l'autre rejoint la surface, s'agglutine à d'autres, empêche les rayons du soleil de passer, le plancton étouffe, les baleines crèvent, la mer chauffe, l'éco-habitat se dérègle, la terre boue explose, son souffle déplace les orbites des autres astres de notre système, la lune percute le soleil plein fer, notre bonne vieille étoile explose à son tour, déséquilibre la voie lactée, désaxe la galaxie d'Andromède et ses voisines aux alentours. Le continuum espace-temps mis en place depuis le Big Bang s'emballe, Dieu se suicide. Reste un bout de ma barquette et son ticket de caisse flottant dans le vide intersidéral. J'ai plongé. Dans la marina, sans question ni baratin, le sort de l'univers était entre mes mains. Tel Goku face à Freezer, tel Luke face à Vador, tel Iron Man face à Thanos, tel le blondinet des Thunderbolts face au portail tridimensionnel des Emoticons. Bref, c'était pour ma pomme. J'ai plongé sans hésiter pour l'humanité, pour Jésus, Mahomet, tous les proxénètes qui se fritent entre deux publicités, pour les filles en maillot et ma tante Paulette, pour la boulangère de Porté-Puy-Morens qui offre une choquette à tout gars qui lui parle, pour les fleurs, les bébêtes à plumes, à griffes, à pinces et toutes les autres
qui pioncent par-delà les étoiles. J'ai plongé sans vérifier s'il y avait du fond, j'ai rien cogné, l'eau était chaude, l'odeur atroce. Ça pue l'œuf pourri, le fioul, l'algue qui stagne et la vieille sardine étouffée au churros. J'ai plongé dans mon Bermuda en jean délavé par les clandestins d'Istanbul, avec mon vieux polo en coton OGM du Pendjab soldé une vingtaine de boules. J'ai plongé avant que je ne sais quel fils d'éole nous redessine la nuit façon punk sous mescal en emportant ma vierge barquette vers les eaux internationales. J'ai plongé et chopé cette salope entre deux de ces gros bateaux à moteur que mon fils appelle yacht parce qu'il ne sait pas qu'il en existe des plus énormes ailleurs. Deux apprentis pain-bêche sur la ponton de Nacre en ont décroché la rébane de leur crâne tant je gueulais, ouais, je gueulais comme un âne. Je gueulais ma victoire à l'astre solaire, gueulait-elle mes ancêtres autour du mammouth à terre. Je gueulais en arrière-plan des gentils mangeurs de glace d'une station balnéaire. Je gueulais mais le port s'en tapait, j'étais seul, tous regardaient par-delà les immeubles, certains pointaient leurs churros en poussant des cris, une odeur âcre m'a pris les narines. Au-dessus de la résidence des cormorans, un incendie embrasait la colline. Un gyrophare grimpait dans les rues, vite, très vite. Assurément, mes chipots étaient trop cuites.